Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. 1, 2, 3. Smile, Johan. Ayun. Sama. Blongis. Mwah. Kiss mo, kiss. Ay, siyo ka nakatingin yun. Hindi ka pang ayaw, ma'am. Hindi pa marunong siya mag-blow. Wala pang alam. Ayun. Kanyang blow. Ablaw, 1, 2, 3. Clap. Dance. Yo, dito. Yay! Nakakadalawang ano na? Cup na sampurado? Dalawang cup na, mga isang pandesal, at saka gatas. Tama na, baby. Water na ikaw. Punas lang, babe. Oh, yan na. O, water ka na. Water ka na. Pupunas lang. Oo, water ka na. Gusto mo milk ulit? Milk ulit. Sige, milk ulit. Ay, wawa muna. Ala, ayaw. Ang gusto mo ito? Ito. Teka, lalagyan natin ulit konti. Lagyan ulit natin ng konti na milk. Whatever. Ang dami. Kasi ubos agad. Yeah. Open mo, open. Open. Wow! Wow! Snacking sa office. Isa-isa lang. Yan. Na-smile mo, na-smile. Smile. Say hi. Hi, say hi kay dad. Ang ngiti pa. Let's go. 1. Can you say go? Can you say go? Aba, ayaw ko siya. Swing naman tayo, swing. Swing. Okay, kapit. Yan lang, kapit. Ito, kapit. Aba, big boy. Eh, kapit. Wow. Malikot. Oh! Oh. Kakalilipan. Kapit kasi, kapit ka lang muna. Kapit lang. Kapit. Okay lang yan, no? Sandali. Wow! Sabi lakas yata.
Doon talaga sa slide. Okay, where do you wanna go? Nandahan. Okay, one more. Bye! Wow, ang taas. Taas ni Johan. Okay, let's go to the seesaw. Come here. Dito, dito. Where do you wanna go? There's another. Tell mama. Doon ka mama. Can you say go? Johan? Go? Smile ka, wait. Wow! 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 Tulog ka na, bebe. Huwag nang dalhin dito. Trick ko. Lagay mo yan doon. Lagay mo yan doon. Balik mo. Sleep ka na? Tama. Oh, bibidyo ka ba? Anong ginagawa mo? Huwag mong takpan yung camera.